Shalom. Oras ma diang udah mangdainang ngani holongan itu hatta Yesus Kristus. Na di bagas joroon dohot na di bagas tabe na manghiuton pertanyaanganon. Ada orang semasuk hita tapahohoma martanyang be mahita di bagasan rohata. Amin. Mari de mahita sin buku dia nomor 500 lalu ayat sada dohot 2. Hite-hite gorni dibata ama dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gorni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Oleh Tuhan debata amanami na di Banua Gijang asimaroham dihami halak nagaleon di dahodo na gogo do musunami setalu do hami di bain alani hagaleon nami di bahani di pangidahami tuho sepergogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaon ni anak ngolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Trupuk epistel dihita di bagasan pertanyaan ngata di bagasan morminon imana tersurat di Lukas 10 tolu ayat sada sa rodi Asia tajahama margati soring adong ma naro ujui di pabuahon tu ibana taringo tu aka halak Galilea na di duruson silatus do mudarna sida gabe saor tuna pinelehon nasida. Jadi Yesus nama nasida ia berhamuna dalam perusahaan anak Galilea akibat satu anak Galilea seperti ia nasida hudok ma dihamu dang anggo somu barohamuna lau songonido hamu mago muse. Hudok madihamu datung anggo somu barohamuna lau songonido hamu mago muse. Gabenin nama madok siula porlak anggurna
Nunga pola petulu taoto nahu ro mangalului parbue di hau araon. Lao sejupang taba mai. Aha pola magopo tanoi bahenonna. Rap hita anggiat olo marparbue tujoloon alai anggo soada tabaon ma ido saat niturpuki mertua don atau mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Rede hita. Asini rohama dihamudoh dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita. Damang dainang na dihaulongan ni Tuhata di pertangyangan di Bornginon hata ni Tuhata iman atar surat di Jesaya bidu 55 ayat onom ro di ayat napasiyahon songonon ma didok hata ni Tuhata. Sai lului hamuma jahuba bisan terbahe dope jupang ibana jauh hamuma ibana bisan jonok dope ibana. Sai ditadikon halak perjahati ma dalanna jala jolma pergiduki akasakapna semulak maibana tujahuba asa marpangulahi rohana mida ibana dohot tu debatata ai wasdo rohana manelesei ai dada pikiraku pikiran munai jalan dada dalam muna akadalaku ninna jahuba ai songo tibu ni akal langit sian tanaon songo nido tibu ni akadalaku sian dalam munai jala akka pikiraku sian pikiran munai ola nido sah ni turpukta damang dainang naneholongan ni Tuhata di tonga-tonga ni parsaurata di Bornginon nungatung takas tajaha hata ni Tuhata ima na mangauhon manang na mangajak kita asang giat di bagasan na sedoktong marparsauran dohot debata di tonga-tonga ni akka parsaurata siganupari asa holani bana ma dongata ibana nama dongani hita jala ibana tabahen ima
haposan ni ngoluta siganupari. Ala buasa ala molo so ibana dongata. Molo so itu ibana hita marparsauran di tonga-tonga ni ngolu taon. Gabi lilu do hita. Gabi dang dapota ima lasniroha. Gabi humasusa do hita di tonga-tonga di permuluan ni. Boidoi berengota sian hara Israel. Ima dong nama ngalausi di batana sida. Gabe dia do pina sida hasusa. Gabe dia do pina sida ima akka hahulumon. Manang akka penderitaan di tonga-tonga ni ngoluna. Alani ido di bagasan turpukta di jauhon si Jesaya tu bangsa Israel. Ima di turpukta dia onomi. Sai lului hamuma jahoma bisan terbaik do be Jepang ibana. Bisan terbaik do Jepang ibana. Mulut tajahan turpukta adong isi hatorangan ni partikian. Adong do habe tikina dang boy be Jepangan debata. Adong do habe tikina dang boy be mangido maradupot debat. Boy mata biring si bisan terbahid dope Jepang ibana. Ada waktunya. Adong partikian na seboy be madokon nunga muba aw. Nunga hulului ho ali jahuba. Adong partikian sesongoni. Ido molota ereng di bagasan akka parsaurata nang dijamita ni Yesus. Di mata ringot tu perumpamaan parupuan na bodo do parupuan na pistar. Parupuan na bodo ibu di bana donian suluna manang palitona. Ale cukup do holan minyak na di bagasan ni palitoi. Manang dibuli-buli ni palitoi. Ala yang guna bisuk ibahin ibana do cadangan anggiat adongan non pertikian gejang do pe perdalanan non ba adong cadangan baik pakiokku alai dung di lau-lau nyari merdalan nasida habis ma miak ni palito ni nabodoi ijang tu napis tari dang dileho awan non pakiokku rupian nono ay gajang do pe partikian pay mahon nenda. Jadi kabelamu sa mga lului akka miyak tang Jepangsa. Akhirna dung ro tuhani sian benua gijang dijak kom mana sa pului alaido na setoktong na limay alaido na setoktong pay mahon di bagasan na tiur palituna. Ala yang guna limay nung ngasibo pe mga lului. Dapok na do niyan alay munak manasida. Dia hama di dokot. Dang be. Nga habis be partikian. Dang be. Nga habis be partikian. Lapatan na di si adong do tiki. Lau pasupang do debata. Adong do patas. Partikian. Dileho debata. Di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Lau pasupang doh Tuhani. Mungkin ngulu taon. Ngulu mate sasahalak. Dia tumboy ba iba na martangiang. Dia tumboy ba iba na marperbuwe. Molo Jepang hamatian di sasahalak jolma. Alani adong dotikina. Habe lau maperbuwe di tonga-tonga ni ngulu ni halak Kristen. Alani masada na merengot tadi si say lului hamuma Jehovah bisan terbahid do pe Jepang do ibana. Ada waktu dang boy be Jepang do ibana. Adong partikian dang boy be mangido-ido. Dang boy be mangido pengampunan dosa. Adong do partikian lima di hari na perpudi i molo di halak Kristen. Alai molo di ngulu ni jolma di marujung ngoluna dang adong be sibe bertobatan. Ala di imam marhiti-hiti turpukta di dokoma parhasi yang mati ki
Parhase yang mati ki pajupang dohot de bata. Di parhase yang tikinai pajupang dohot de bata bisan boy dope pajupang. Bisan boy dope dilului. Magiu mamuses yang hatar diturpuk tai lului hamu ma jahuba. Namar lapa tamai asa saya manok tong mengelului jahuba. Jadi dang holan sesuai dengan kebutuhan. Songon na harga minyak goreng, songon na rekok minyak goreng on ngasong na habis lau mengelului. Tapi dang Jepang na be, gabe mangarsi arsik may bane jeu dang mangkoreng be. Lului hamuma, lapatan na mga lului Jehovah ikon continue terus menerus tetap. Dang boy halnya sesuai kebutuhan hola mersah itu martangiang. Ngamalum adoy ma. Holan adong aka parmara di tengah-tengah ni ngoluna rajin martangiang. Rajin marminggu, rajin tu parsaurat na asing nai. Hola songon na sonang padaraman na. Hola na sonang ngoluna, sonang pikiran na. Dang bero martangiang. Dak sesongone. Na dedok ni terpukta. Jadi continue, tetap. Dang mempengaruhi ngolu. Dang mempengaruhi na dihasyang anon mangaluli Jehovah. Mau suka, mau tidak suka, mau menderita, mau berbahagia, tetapi bana mengalului Jehovah. Arti mengalului Jehovah disondanglah mengalului kasat mata. Beringot Jehovah wajahnya tidak. Alai dia do, lau hita mengalului Jehovah, merhiti-hiti nama parangehon hatana. Disido mengalului Jehovah, maparangehon hatana. Dan adong kemunafikan di tengah-tengah ni nguluna songon bangsa Israel beda di ngolu-ngolu di perhuriaun songon nabedia alai dung mula siani berbeda ngoluna bahkan menipu mengulahun nasudenggan idoga bedang di halo mohon debata nasida didokoma di bagasan terupuk tahun dak sesongon ni kesarupa do maneng di dia peibana maringanan tetap ibana mengalului maka nguluhon ima hatani debata jauh hamu mai bana bisan jonok do pe ibana sarupa mai dohot na digejangi jauh jadi bola tabereng diturpuk tai di bibil tai adong do disi dibain ayat paralel ima Matius 7 ayat 7 didokon disi tuktu hiamuma saina bukonna do kan? Jadi lapatanna ikut terus lu hitam manuktuki Jehovah maneng martangiang tu Jehovah siga nupari siga duktiki udah jelas di kondisi di bagasan terpuk tai di Matius 7 ayat 7 boy tajah di sini. Jadi lapatanna di sidang holan kebutuhan tak terpenuhi akhirnya kita memanggil Tuhan martangiang alai daun terus menerus martangiang tutuhani niduk tuhi ima rohani tuhani molarong pepergumulata unang itor kecewa hita kala martangiang sahali dang tulus martangiang musa sahali nai dang tulus tuluhali dang tulus dang malum maneng dang adong alus nah obar tulang menerohata nah obar tu pikiranta unang didokon di Matius pitui tutu yamma terus berdoa Tuhan akan memberi saya kapon naro saya nalehonon naro akan narikot di tengah-tengah ni ngoluta unang gabe mendele ape holan tulu hali do peibana ya dia ka nabui tabereng dia ka media-media ilustrasi arong sahalak na menggali sumur di pompa holan tulu hali pompa imana terhaluar tong aek api ne sanan i pompa imana obat teli dang keluar aek pidai mana tu son i pompa haluar sautik dapokna terlalu ibana mula api di torunai tabereng di media-media jonok nai nama holan tulu hali nai nama muse mamutar nungasa be aek negudang dan holan aek aka ilustrasi nabi tabireng aka emas adong
mas gebar-gebaran na diputar-putar di gali sasahala dapot na geleng termula ibana buat keluarga na ape tetangga ibana oti nai nama 2 hari pakur nai nama asa dapot na belga pidai mana tu so ang marabo uramos duson na ruhana ang gudang duson na ruhana jangan dong kesetia di sini HP Holland 2 hari tuk nai nama 2 hari menggali nai nama ngitor dapot ni bana na balga jadi nanang dohona sia nis ilustrasi ikon betah dohita maju majalo sia tu hatai molo tumpe adong apa pergumulan nariko di tonga-tonga ningoluta unang itor mandili unang itor humalaput tuak kana asing dipikiri jadi di ayat onomi dia itu diajak medisi ala perdinggan bahasa do Jehovah saya nabui do cupanga di mana jala pasahatun nado akan rikot di tengah-tengah ninguluta dengan ma akapar jahat muba akapar gidup diubah ma sakapna saya mula manian nasida tu Jehovah marpangulahi rohani Jehovah mida nasida orang-orang berdosa kajolma kana mian dihahulomo tang pesongon natabui noaeng mengulu dihahulomo di persatokinan di buas dorohana mana lesei jadi sebesar apapun dosa kita hasala ata hagi dukota di hidupan Jehovah angko rohita mengalului ibana saya najak konon na behita sampai partikian na dilehon na king sampai partikian na dilehon na di tonga-tonga ni nguluta asabui marparbui jala di dok ma di baga satu puktai muse ditekankan maneng di diodol hotu hitam dada pikiranku pikiran muna jala dada dalam muna akadalaku ninna Jehovah nomor 8 maun gudang do na tapikiri dang sahobar do Jehovah gudang do na ta jalot setuhani dang sahobar dohot keinginan saka ni Jehovah sehingga terkadang agak uliling sahat di tengah-tengah ning uluta dan ada pikiran muna nomor 8 mai saya seguru di depan do HP ngulu ni jolmon seguru di Tuhani do HP ngulu ni jolmon aita lului pe akan rikot di tengah-tengah ni ngulu tamar hiti hajahaton mamau rahita satokin boidui alai gabi marpogos muse bahkan menderita di tengah-tengah ninggoluna debatado nama non Tuhani dada dalam muna dalaku yang hita nama ngatur Jehovah alai boy do hita mangido tu Jehovah dan kita mengatur omma lihat tua Tuhan tak alai boy do berpengharapan boy do majalo boy Tuhan akan memberi sesuai dengan keinginan Tuhan itu sendiri untuk kebahagiaan setiap orang yang percaya kepada marhiti-hiti turpuk tamma muse dada pikiranku pikiran muna ale dada dalam muna akadalaku nomor 8 matongon turpuk taun tajono hima debata dang holan sian pikirata ala serrohat tama nomor hapor siau tuibana rohita tu Jehovah unang ukuran hapor tibion ukuran pikirata alai dia ma roha namar haposan tu Jehovah saya napasahatun nado narikot di tengah-tengah ni ngolutang nyalai tami patikas do mesesi ay songon tibuni langit siat tanoon songon ido tibuni dalaku siat dalam muna walau hita mula tu bona pasugit ni dokope
10.000 kaki indah tak bereng tutoru ngahera langit dan ngadong be si berengon tak bereng tu kijang tong langit sasapingi tak bereng tujung tong langit berarti tidak terhingga dalam ni Jehovah dang boy ta ukur ay songon tiboni langit siat tanoon dang boy ta ukur labe hita tu yang na asing songon na jono hita tu langit inarohatta tabereng busi tetap warna biru di atas labe terus tetap warna biru di atas jadi na boy tio pot HP songon langit langit tidak langit itu sepanjang kemampuan mata kita melihat ima langit tango wujudna sedia dao si malulung tama mereng nah saya madauna lao pe hita tuna dawi pas di si malulung tanai tapi yang masudusan tetap itulah jadi dalam ni Jehovah do pikiran ni Jehovah dang boy diukur manusia dang boy diukur pikiran ni Jehovah isa guru tu ibana do sude ala di sa mamuse tu kesimpulan ima daya onomi lului ma Jehovah bisan terbahin do Jepang jauh hamu mai bana bisa jonok do ibana asa terus si tambian di bagasan ibana terus mengulu hita di bagasan ibana di bagasan harajaun nai jadi ahapena masa di tonga-tonga ni ngoluta Tuhan itu tetap bersama-sama dengan kita rapak do hita doh debata manang galubang pe manang kalas neroha pe tetap do hita di bagasan Tuhani jala molununga di bagasan Tuhani marperbue ma ibana ima marperbue nadenggan dang najaha be dang nagidu be palai nama diulah hati goran haulion kadingganon dia dupan ni Tuhani molo adong dosata molo adong pangalasyota nata pikir dang mampu be manang dang sesaun ni Tuhani be Tuhan nata tanda ima Tuhan nabasa jalan naulu nabuas manelesei salhudna hahurangata apa sama diritan tu Jehovah asa merperbue amin martangiang mahita Jehovah debata manami namar bangsa di Banua Gijang mau lihat tema Tuhan di bagasa tikion nung ngahubegi hami hatam barita nauli namang pergugui hami asa setoktong hami mian di hati koran hasitongan nasian hoi nasa toktong mangalului ima debata di tonga-tonga ningulu nami mangalului tang nama mereng dohot si malulong sabing alai mangulu hatami di rohanami jala ima namian parangihonon nami di hasyanganon asa daw masyan hami rohana jahat rohana gidu alay na tiurma miyan maulo husakapi hami kasakap nami upasahat tami may tuho asa homa na manutuhon ala huboto hami do pasahatom mudo akka selas ni roha na rikot di tonga-tonga ningun nami unang luas sami Tuhan lam tabba susah maneng tabba menderita di tonga-tonga ninggolu nami maulo saya husakapi hami akana asing nasohobar tusakamu ale pergugui mahami mulak museh martangiang tuho marhiti-hiti todim asa setoktong hutuk-tuwi hami hulului hami ahu bodo hami do hatami maulo saya martangiang hami na sayu kapom mudo jala lehonomu narikot hobar tulomo neroham asa hobar tu harajom Jehovah di bata manami
Pargugui mahami maparangehon hatam nabadiyai. Tuo mapasat tami daging dohoto dinami ruas ni huriam hagawipi jiruju resot jirujuon. Ramotima sian nasa aktivitas nami nau mekmet sahro tunabal gabe. Pasu-pasu saluhutna akka ulau nami namaragami. Ramoti Tuhan jana lehon bisuk tuak kayanakon na marsikola dobe. Lehon tunasida ima kedisiplinan laho makarikoton partikian na pinasami. Asa tubuh nasida ima kasilas roha tuak ka hari-hari na mangihon. Pasu-pasu ramoti mah akayanakon na mekmet Homanang malehon gajang niumur nang hahipason nang bisuk tuak kanatoras asa bui Tuhan merbisuk nasida lah mangaramoti akana pinasaha mi tunasida jauh bade bata amanami ubasat hami ma tutanganmu akar ruas ni huriam naung lansia asa homa na mangalehon dinasida haguguon palua nasida sian akka hagalion palua nasida sian akka parsahiton sanggia oleh Tuhan di masa-masa tua nasida di masa-masa naung pensiun purma bakti nasida sian akka ulauna saya toktong di bagasan lasni roha pasangapon ho di tonga-tonga ni ngoluna Jehovah debata amanami akar ruas ni huriam na produktif dope Tuhan mangula akaulona na meragami tu mapasat kami Tuhan asa homa na mangeramoti nasida unang tersuladik nasida tu haulumot ale toktong manasida mian dia kaulodai di bagasan hatiuron nasian hoi nasi toktong mangalului ho homa na marsakat diaka ulau nasida asa ngiat akasakap silas neroha di tonga-tonga ni rumah tanggana. Jehovah di batama nami nang hami pe akka naposom sian perhalado omalit Tuhan na mangaramoti hami leho bisuk nang kugo samar bisuk kami Tuhan jalan margugu hami laho manguluhon huriam laho manguluhon aka ibadah pertangyangan na pinasahakmu Tuhami manang na di gereja pi manang na di huta di rumah tangga asa tong ma todim na badiay namian dihami asimaroham tangihon mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amen marede mahita laos martangyang masian ruas Kami bersyukur Bapa buat malam hari yang indah ini atas kasih dan kemurahan-Mu yang senantiasa menyertai kami Bapa. Di dalam setiap aktivitas kami Bapa, kami boleh merasakan Tuhan perlindungan-Mu di dalam hidup kami. Dari pagi hari, siang hari hingga malam hari ini Bapa, kami boleh merasakan berkat-Mu yang sangat luar biasa Bapa. Bapa yang baik,
kami datang dengan kerendahan hati kami kepadamu. Terlebih dahulu ampunkan dosa dan kesalahan kami Bapa. Pelanggaran yang kami lakukan sengaja maupun tidak sengaja. Agar kami layak menerima berkat yang daripada Tuhan. Bapa yang baik, kami sudah memuji memuliakan Engkau. Kami sudah mendengarkan firman-Mu Bapa yang dibawakan hamba-Mu. Bapa yang baik, materaikan firman-Mu di dalam hidup kami pribadi lepas pribadi. Ajari kami, ingatkan kami Bapa, agar kami boleh menyisihkan waktu kami untuk beribadah kepadamu, untuk memuji, memuliakan Engkau, untuk mendengarkan firman-Mu, terlebih untuk melakukan firman-Mu di dalam hidup kami setiap hari. Kami rindu Tuhan, tingkah laku perkataan kami seturut dengan firman-Mu, agar kami layak menerima berkat yang daripada Tuhan. Bapa yang baik, berkati Tuhan Bapak Pendeta Pasaribu dan keluarga. Berkati semua parhalada gereja kami dengan keluarga. Berkati Tuhan pemain musik Bapak. Berkati semua jemaat-Mu Tuhan di gereja KBP Jeruju ini Bapak. Bapa yang baik, kami mau menyerahkan Tuhan anak-anak-Mu Tuhan yang sedang ulangan mid semester Bapak. Biarlah Engkau Tuhan yang mengajari mereka, memberikan hikmat bagi mereka, agar mereka boleh belajar dengan baik, agar mereka sungguh-sungguh belajar Bapa, sehingga mereka boleh mengisi setiap soal-soal dengan jawaban yang benar Bapa. Tuhan yang baik, Tuhan yang di dalam perkuliahan juga kami serahkan kepadamu. Engkau yang memberkati perkuliahan sekolah mereka Bapa. Anak-anak kami Tuhan yang belum mendapat pekerjaan juga Bapa, kami serahkan kepadamu. Berikan hikmat, berikan jalan keluar Bapa, agar mereka boleh mendapatkan pekerjaan sesuai dengan kemampuan mereka. Anak-anak kami Tuhan yang belum mendapatkan pendamping hidup mereka Tuhan dengan umur mereka Tuhan, biarlah Engkau Tuhan yang tunjukkan Tuhan teman hidup mereka Bapa. Bapa yang baik, kami mau menyerahkan Tuhan anak-anak-Mu, jemaat-Mu Tuhan yang dalam keadaan sakit Bapa, baik yang di rumah sakit maupun Tuhan rawat di rumah Bapa. Bapa yang baik, dengan kerendahan hati kami datang kepadamu. Jamah mereka Tuhan satu persatu. Jamah mereka Tuhan dari ujung rambut sampai ujung kaki. Normalkan semua organ tubuh mereka Bapa, agar mereka boleh sembuh Tuhan dengan sempurna. Agar di lain waktu kami boleh bersama-sama beribadah kepadamu Bapa yang baik. Saudara-saudara kami Tuhan yang di dalam keputusasaan, Bapa, teguhkan iman percaya mereka. Ingatkan mereka kalau Engkau ada Bapa, kalau firman-Mu ya dan amin Bapa. Ingatkan mereka agar kami Tuhan semua Tuhan tetap menyerahkan hidup kami kepadamu Bapa, meminta pertolongan hanya kepada Tuhan. Bapa yang baik, saudara-saudara kami Tuhan yang di dalam kekurangan, cukupkanlah ya Bapa, karena kami tahu Engkaulah sumber segala berkat. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Anak-anak-Mu Tuhan yang di dalam kelemahan daging, Engkaulah yang memberikan kekuatan yang baru ya Bapa yang baik. Saudara-saudara kami Tuhan yang masih dalam pekerjaan Bapa, Engkau memberkati mereka dimanapun mereka berada. Biar boleh Tuhan mereka menyelesaikan pekerjaan mereka dengan baik Bapa. Bapa yang baik, kami tetap menyerahkan Tuhan pemerintahan kami Tuhan bangsa Indonesia. Kami mau menyerahkan Tuhan buat Bapak Presiden Jokowi dan keluarganya, semua aparat negara Tuhan, semua hamba-hamba Tuhan dimanapun berada, semua anak-anak yatim, janda-janda Bapak, anak fakir miskin, anak-anak yang terlantar Bapak, semuanya kami serahkan kepadamu. Berkati
gereja, semua petugas kebersihan gereja, semua pemain musik gereja dimanapun berada, tetangga sekeliling kami di sini juga Tuhan kami serahkan kepadamu. Biarlah kami semua Tuhan sama-sama Tuhan sehat, biarlah kami boleh bersama-sama melakukan yang baik. Terima kasih Bapa yang baik, terima kasih Yesus yang baik. Seluruh hidup kami Tuhan hanya kami serahkan kepadamu. Biarlah Engkau yang tetap menguatkan kami, Engkau yang memberkati kami. Ingatkan kami Tuhan untuk tetap mengucap syukur kepadamu dalam segala hal Bapa. Dikala kami susah, dikala kami senang, ingatkan kami Tuhan, agar kami tetap melakukan firman-Mu, agar kami tetap Tuhan memuji nama-Mu, agar kami tetap mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Baik Tuhan, gereja kami ini Tuhan kuserahkan kepadamu Bapa. Berkati setiap sudut Tuhan ruangan ini Bapa. Biarlah Tuhan gereja kami ini juga Bapa boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. puji-pujian ni rohanami Tuhan sobaho kami tuho di bagasan boronginon asi dohot holong ni roham duali Tuhan pataruhok kami sian bagas nami ganu sahat tu bagas joromon pajupang rap dohot to Tuhan marhite hatam naung pinatol hasni naposom di tonga-tonga ni pertanggiangan na pinatupan ni huriam di boronginon pajupak kami rap doh akadongan nami asima rohamali Tuhan pasu-pasu ma hatam naung hubege hami asanggia toktong marsari ngari di bagasan rohanami terbaik kami mangingoti jala mangulahoni nakolan tumangihon sabik kaneli Tuhan asa marhitei lamu marsanga maguarmu jala tok-tok kami di bagasan lasmi roha makirim disude kirim ni rohanami i holan mangasahon guarmu samping Tuhan macegudang go si hamaleteon ni rohanami tuho di tonga-tonga ni panggulmit ni parnguluan nami di huriam HKBP Jerujuan di pasato do tuaka yanakon ni huriam akan masihol di perkarijuan di pasu-pasu hoko di pasu-pasu hoko akayanakon di tonga-tonga ni keluarga nama kirim di paryanakonon di pasu-pasu hoko duali Tuhan aka dongan naneng dongan na saripe tu yanakon ni huriam di pasu-pasu hoko duali Tuhan aka ragam lasmi roha di tonga-tonga ni huriam ruas ni jerujon di hahipason namalum sianak kaparsahiton alai Tuhan tung adong dope nama kirim di sihol ni rohana ganu marsada-sada Tuhan saluhut nai parbinoto doho pasu-pasuhon mai nahinirim ni rohanami i jalalehon mai hobar tulomo ni roham ditikina asima rohamali Tuhan
sai pasu-pasu ma sude aka pangulan ni huriam ruas ni huriam sian namenek saat tu nama gudang songoni nang aka naung lansia nama balu na sopot somarama somarina omatoktong nama ngaramoti Tuhan ubok kami tangyang nami Tuhan akadongan nami ruas nang naposom natongon naung liling di bagasan parsahiton hirim nasida di hamamalum ni parsahiton ni Tuhan ubok kami manasida Tuhan imaya naposom amang sitorus amang situa purba inang nyonya utajulu boruturne yanakon ni huriam jesril simanukalit saluhut nanasida li Tuhan dohot lando pe akana asing natongon di bagasan parsahiton baik di Jabuna Ganup manangna tongon ikon rawat inap di rumah sakit pasu-pasuhon mali Tuhan hama malum ni sahiti marhite akasi panganon si inumon na dikonsumsi nasida asa marhite ya li Tuhan mabaur pasu-pasu hama malum ni sahiti homa toktong na mangalehon kesabaran di keluarga na mengurus asang giat unang putus asa nasida Tuhan alai toktong makirim holan siatko asi marohamale Tuhan pasu-pasu manang huriamon rodi sude aka rencana si patu paon ni huriam tutik-titik kinaneng ro asang giat ali Tuhan boy tolhas akana hinirim ni huriamon gabe tau hasangapon may di kuarmo las ni roha di tonga-tonga ni ruas ni huriamon Tuhan bornginon upasahat tami madaging to dinami tuho uju mangulon hami Ganup di bagas nami omana mangaramuti hami Tuhan di bagasan bornginon asang giat boy hami mangulon di bagasan las ni roha nangak kadongan nami nasodapotan inganan panisiuan di bagasan bornginon o manang mangaramuti nasida Tuhan nama masu nasida o manamakkauli nasida dohot holong ni Tuhan asa toktong daun nasida siang mara ni daging dohot todi nangak kadongan nami Tuhan hinorhon ni ala ni parkarijuan na ikon bangula di borngin na hulomon o matoktong na mangaramuti nasida Tuhan nama masu nasida asanggia toktong nasida boy mangulahon akaulahon na hobar tulomon ni roham di bagasan gogo nasiak koy dohot las ni roha nasiak koy Tuhan o matoktong na mangalehon dihami sa luhut na hahipason tutik-tiki naneng ro terbaik kami do peali Tuhan menguduti aka aryari nong pinaradim di hami Ganup marsada-sada di bagasan las ni roha uboto hami ali Tuhan perdosa nagudang do hami alayasi maroham di hami ali Tuhan saise sama aka pangalaw sion dosa nami i una ngalani Tuhan terabat pasu-pasu naung pinaradim marhite tangyang nami tangyang nami na husobahok kami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oh
martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang. Oro-haroan salut selihun-lihun na dingkan do nasa ulibasa na moliutus. Pasat tami masana lehom itu hami pilihan nami Tuhan. Sejalo mege buat na khusus di jolong. Pasu-pasu majalah ramot ya saparhasi yang hami pilihanon. Patibul hon harjamu tonga-tonga ni huriam. Buah ni marohan nami marhiti hitu todim. Asalam tadah hami kudang ni seleo-leo itu hami. Asalam girgir hami mandok molati Tuhan. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarang. Sesaut malam maroham di botongon senemona gijang. Leo matu hami serohang oduan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Hidusa di dengan namar dosa tu hami. Unang hami tu giutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai horna punah rajam. Do tagugun. Rodia sangapon saliling nililingna. Amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata amanta. Dok persauran itu di perbadia mana mangaramoti. Dohot nama masu hamu saluhutna. Selamat borngin madihita. Selamat